nĩwe tũũthaitha Yeova, nũndũ nĩwaĩlĩte nguma na ngatho. Ĩndĩ mĩtambonĩ ya Athiani FM kĩlungu nĩ ngalawa ya kĩveva, na ĩndĩ ĩsaanĩ yĩĩ ya kelĩ ĩthĩawa no ĩsaa ya kũneena na Ngai waitũ, na mũthenyanĩ ta wa ũmũnthĩ twĩthĩawa na ĩsaa ya kũnengane mavata na mĩvĩa yaitũ kũla kwĩ Yeova, tũikwatĩanĩa na mũthũkũmi wa Ngai. Ĩndĩ mbee wa vau, nĩenda tũkunĩkĩle o mũthĩa o ũmwe, vingũa nakwa Savulĩ 20 na mũthĩa ũsu wa 7. Savulĩ kĩlungu kya 20 na mũsoa wa 7 nĩw'o wĩasya ta ũũ: Andũ amwe mekwatasya makasya ma kaũ, na angĩ mbalasi, ĩndĩ ithyĩ tũkaweta syĩtwa ya Yeova Ngai waitũ. Haleluya! Hey. Maandĩko meneena ũndũ wa andũ elĩ kĩvathũkany'o vaa, na nĩenda ĩndĩ ũsũanĩe we mwene wĩ ngalĩkonĩ yĩva. Kwĩ andũ mekwatasya makasya ma kaũ na angĩ mbalasi. Na vaa twĩneenea ĩũlũ wa andũ ma nthĩ ĩno, kwĩ andũ ũmũnthĩ twĩ mekwatasya awe, kwĩ angĩ mekwatasya andũ anene silikalĩnĩ, kwĩ angĩ mekwatasya asyai moo, angĩ mekwatĩtye syana syoo, angĩ etha nĩ iveti ikekwatya atumĩa, atumĩa makekwatya iveti. O na yu twĩ na sikũkũ ya mashujaa, wonaa mũndũ ayasya, "Shujaa wangu ni mama yangu, shujaa yangu ni baba yangu, shujaa yangu ni fulani, ni fulani." Ĩĩ, we ũkasya ngũmbaũ yaku nĩ fulani, kana ngũmbaũ yaku nĩ mũndũ mũna, nĩ sawa, lakini ngũmbaũ yitũ ithyonthe nĩ Mwĩai Yesũ. Ngũmbaũ yitũ na ĩla tũtanĩaa thayũnĩ ũũ wa ũtangĩĩo nĩ Mwĩai Yesũ. Kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ, Mbivilia yatũlilikany'a kana ĩndĩ ithyĩ ala twĩ ngalĩko ya Yesũ twĩkwatasya syĩtwa ya Yeova Ngai waitũ, na ĩyo tũwetaa. Ndyĩsĩ kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ wawetaa syĩtwa yĩva. Ndyĩsĩ wĩkwatĩtye makasya kana wĩkwatĩtye mbalasi. Ndyĩsĩ wĩkwatĩtye mavinya ma nthĩ ĩno kana andũ ma nthĩ ĩno, awe, aoi, andũ onthe ala ĩndĩ mũndũ ũyona mũndũ athi kwa mũndũ mũe, aithi aivulanĩlw'a makaa na sokaa, na ayĩwa ĩĩ nĩ ndawa tosha, na aikua ndawa enũkye kwake. Wĩkwatĩtye ũmwĩthukĩĩsya kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ, nĩenda ĩndĩ ũtũnge wĩkwatyo waku kwa Mwĩai Yesũ, nũndũ ndaemawa. We nĩ wambĩlĩlyo na nĩwe mũminũkĩlĩlyo, nĩwe mwambĩlĩlyo na nĩwe mũminũkĩlĩlyo wa maũndũ maitũ na wa mathayũ maitũ. Wathi watũtavya nesa, wewe ni Alfa na Omega, mwambĩlĩlyo na mũminũkĩlyo. Mwĩai Yesũ akũtethye, ũyalyũla kĩlĩko kyaku, ũyalyũla kĩsũanĩo kyaku, na ũyia wĩkwatyo waku vala ve Yesũ, nũndũ we nĩwe wĩkwatyo witũ ĩvinda yonthe.